Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi. Okay. Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Clara, na napauluan iti gaget ken inut. Dear Manong Nemi. Adda kitilikod ti balay mi Manong Nemi, idi ta pagpagunyan nak ti nauna nga anak ko. Anang, nang, tak ditoy, madamag nagtad-tad ka dito inala yung kanin ti baboy, apay ka di anak. Da makasapol ka kayo nang, da kapitan. Ano? Kapitan? Nagkuretret timuging ko Manong Nemi anya ti posible nga kasapulan ni Kapitan Kanyak. Uy, Manong Nemi. Insarding ko nga ron teraramida ka man nagtad-tad iti kulkulasi Manong Nemi nga napan inala dagiti duwang anak ko. Uy, da June kini Jingjing. At da ni June iti 4th year high school, idin to the 2nd year high school Manong Nemi ni Jingjing. Nabayag basitan nga nabaluak, taltalukam lang agkabalay, iti may sa abalay, nga nang panawan kada kami, dedi ana asawak nga ni Merto, nga nakagat iti aso ng adda rabis na, kita saan na naisigod nga pinasuma, sumaten timpat patay ni Merto mano. Nang umay kayo na, kababayin kada kapitan, kung naman ni June, mabitlang anak, mabitlang. Abagiso nga tumakderak Manong Nemi sa angatan nga nakaori ta kapitan agad may dadito likoden. Nay, kapitan, isus po. Umaya ko mangket. Ay, John, Jingjing, mangala kami pagtugawan ta kapitan. Kaya na duwa nga kagahawad na kaduwa na graman ni Chip Tanod. Upat nga tugawan na ko ti panyo ti likod. Kapitan, dito ko masangon unang tibalay. Ito latan, Clara. Awamad, anat awan. Mati maangot ming nabangsit. Ada ngamin reklamo. Ti karubam, Clara. Nabangsit ka ti ubong mo. Ay, dakimad lang kapitan ti nang ibagang nga. Mati nangabangsit nga maangot yo. Manuya ti tartarak ng mga baboy. Kadagat ito yung kapitan nagit inam. Mabalinan ti ko nga ila ko. Makabulan kumapay kapitan nung makompleto man lang ng pintas. Kagad ba? Umasadag tamang hindi abong. Ubo kapitan. Check upin nyo. Nakadalo-dalos man tiglawlaw. And, dalalapsat na kiti baboy mo, Clara. Opo. Matsyambaam to ti, nangina nga per kilo, live. Naglalapsat da. Madamdaman ng tumangan, kapitan. Agrungi X dan dulata. Ito na mabisinda. Ikamilat pizza.
aglahok, kaktipids, saka magbugbog, tapno makamenos kami. Sino yan ang nagreklamo? Kasi sino kumapit yung nagreklamo sa nga ti karubayo? At ano oras nga gaya mo ti agababoy. Ano oras ano ka, kapitan? Ti bagbagada. E sabi mo, bangon. Alalala. Ba't di mo naduktalan? Kaya nabanglumat, urnos mo, nadalos mo dito eh. Hindi awanin ti kaso. Ituloy mo, Clara. Kasto ka dalos na, tapno ti reklamo. Aslam mo ko no sa sino ti nagreklamo, kapitan. Siyempre, ti karubam. Dududuha mo dito karubam nga sigla. Ti kanawan kan kanigid. Tamiyanan kinabagatan. Sino ka nakwada, ti posible nga kipulong. Di talaki din nga Samson. Napay, nagkontra kayo kini Samson. Diyan mo? Imbas ko mga da kami ti umapal kada kwada, isudan samat ti umapapal kada kami. Wala, hanggang ka nung nagbabayag ha. Imentena ng tipintas kaya nadalos. Tibanglo dito yung glawlaw yun at nawan ti reklamo. Alin kami. Sige kapitan, gyamanak kada kayo. Hindi makapanawin manong name hindi kiti yung talong opisyal ti gobyerno. Opisyal ti barangay, ti Maliawak manong name iti balay da Samson. Sumirsirip iti tawa. Di na ngamin mapakayat-kayat na eh. So nga konforme ti mabalin na nga ireklamo kontra kanya. Ay, kitam kadlang ti tao. Di ko malata ti biyag daya ti bibiyangan da. May ti violation ko. Tudno manong naming nga darag iti tiyampo no oras nga sa nga gaya mo iti agat baboy. Dahil tanong ko ati kapunan mo apay nga maliwayam mi nga agdalus iti malam mo iti rabi. Agakaruba kami manong naming kada Samson kanti anak na nga kakaisuna nga inauna ngam di duwa ang anak ko. At dansan iti college, di inauna na. Bulan di kakaisuna ng anak na. E dinto, tati asawa ni Samson, manunemi kat adda di Hong Kong. Adda di kiti gundahoy manunemi nga nagsangpet di kiti appliances. Nga gatangan siguro at hulugan da Samson. Biyang lamat tumapapal di kiti anak ko manong. Nang? Nag-deliver naman yung appliance, da makaruba. Anak, no appliances, hanggang matamaganat tayo ta. At damit TV tayo, yung basit, kadaanan, pasarag kiray-kiray, hanggang napintas ti picture na. Hamat mo na yung importante TV. Mabuya yung may teketyo, buyain. Tiyempo ti oras, nga parang buya yung. Dapat isteriyo da. Isteriyo. Wala. Mangmangit ko no kati paragpatpatugtog da. Ore la kapigpigsa. Ni. At dapat saggaysada nga motor. Sino? Datata Samson kini kay Baruna. Di mo payabot nagan di Baruna. Damag ko kas lagarim kang ni Freddy. Ala ni nanang. Arang-arang gar-aram. Pag-ananok ni Freddy Mat. Kaya ilub-lubon na kata motor na. Pamarakon. Ito pa nakras mo kay ni Freddy. Ala ni nanang. Kakaiso na yung magbagadang anak pa nagpapaarim. Fourth year high school pa lang nang. Kaya dapat yun tuladakan ti college. Paarim kan. Haan na. Ang kanayon ko matalaglagi pa yung pamalakad ko kanyak. Kada kami kini Tugur ka. Sino ta dati fourth year ka high school? Si ka Jingjing? Uno ni Manong mga dyan. Ni Manong Jun, second year college second year high school pa lang nang. Ni Manong Jun, ati fourth year. Ngayon sino nag-crush ka ni Freddy? Si ka John? No. Lalaki hanga nakabakla.
Jing-jing ang crush kay ni Freddy. Lalala, saan nga na dapat pagsalitaan tayo? Ti may bagak anak ko. No anyaman ti makikita tayo kada kiti karuba tayo. Kaya mapapal. No anyat adda kadakwada ang awan kada tayo. Adan to panawin. Para iti parang palupos tayo ti biyag tayo. Takasano? Nasapa mo't kaming na pinanawan na tayo ni tatang yo. Ninanang malagip naman ni tatang. Gliday naman din. Sisino ko matisang nga gliday. Di, mag-iasawa kayo manin. Uregat na balagan nga natay, di tatang. Awanin tayo iti panunod ko. Alam ka rin, saan yung araw din ang panunutan tanang? Basta tinasken, saan tayo nagsaksakit? Kadito nagkalit kahit kung ito nga engineering, kahit kung kurso, civil engineering, kahit adanto gastusag, para iti panagbasa mi nga kapsat ng dito laon iti kalikakong ko anak ko. Sut ka po na nga agpatpatulungak kada kayo para ti panagtarakan ti baboy. Saan kayo nagbabain nga mapanagalat kanenda, saan kayo magbabain nga agtadtad, agbugbog, agdalos, kang runana ulit agdalos. Tapno awan ti reklamo di kiti karoba. Imbaglakid din manong name ito talaga nga managtulong di kiti agkabsat. Huwain manong. No makaringdan iti bigat, manong nemi aglutluto ak. Rugyan timatnukan ti bawan mang dalus iti ubong. At dali iti kondaway manong nemi nga maparsyakan na ti rugit ti baboy. Kata, nanang, magbagsit, nanang, magbagsit. Alagan, anus kayo anak ko ha. Ang mapang kayo malang digos. Numalpas yun dayta. Agraman ti pa nagdalos yun taglawlaw, nagsagad. Tsak to ni makamod iti uneg. Kayo ito nagdigos at ito manganin. Nagrubot kayo, mapang kayo eskwela, nalpas. Kasta ti ruta na gini kapsat manong. Agdalos iti ubong. Anong sanda ah? Anang arod? Sa dantog digos. Kalpasan nga makakaykay da itaglawlaw sa kamtumangan nakarubot danton no makadigos da agrubot danton sa kamangan sa danton nagkuyog nga manguray iti maar-arkila nga tricycle nga umay mangala kadakwada hatid sundo agbalbalon da manong nemi pasaremet kwarta laeng tited ko tamangan danton iti asideg nga karinderya iti eskwela. Ito nga sa kagbay may sakton dito'y balay, manong nemi, naunton di maobrak ta malpas tumuten tinak panaglaba, ken panagdigos, adan to agtugtog. Sindeta, Clara, ni Samson. Uy, nakaalati man dati nga Samson. Inilukat ko tiri daw manong nemi umis-isem. Amo kanti ka pinagmerienda. So nga nang itukutak ti meriendata. Na parang matang, di Jollibee. Amo ka magustuhan, spaghetti. Oh, pastragan ako na. Awang kaduhak, Samson. Sunod ko may kakad-kaduhan. Ape ako mobram. Ano ko matinaskan ngo bra eh. Napiyapakan ka ah. Taadang amin na. Adang amin dyan asawa min sa dyan Hong Kong. Kawan. Sa bali lang ti klase ti biyag, no, dati abroad, ti maisa, kadang iti asawa. O, mo ti takasaranta ka. Umayakla, magsarsalita. Di magtatilibre merienda ta. Dahil nasayat nga pa nagkaruba. Sige, sumari ka. Pinastrak ko manong name alpasan na, nasuganak tila misa ang nang diswan na iti duwang naka-styrofoam manong name nga namarkaan iti Jollibee. Kanada piece of drinks. Sige, nagbili na natin. Ang mga nun niya, sawan na iti karoba, Samson.
Bayam lang ta di karuba, di marites dita. Siyempre, ada asawa, balo ka. Malaksin, no kayat mo. Ano ko nam? Awan di plano nga kasawa. Sabi ko mga kasawa pa. Kabaylak ba't nga kantinaran niya kamasagbahay na kita anak ko. Dahil nga rin saan nga nakapapati eh. Mangnam na makalata ti baboy. Abi ti baboy. Di ba nagtaragan mo ti baboy? Kang kanahan ko mga orot gagbuenas ka. Sa bagay, adamat tiyempo na nga narigat lumakalik di baboy ko. Adamat tiyempo na nga malugi ak. Ngayon ka na gitoy. Nang rona kat umadado ti bilang ti tarnek. No umado, adadamat nga bumangsit. Di mapanggang reklamo kay ng kapitan. Sakit relasyon nyo kay ng kapitan. Ha? Hoy, agbabayang ka Samson. No anyaman ti adat ti panunot mo. Diyak tumaramid data. Api nga bagam nga ada relasyon mo kay ng kapitan. Una inreklamo ka, kalbasan na, aumat aksyon da. Anong ngawan? Ibay da nga mismo nito, aumat maangot da. Kit saan damat ngamin nga umay no, da maangot da. Imbaga kadakwada nga parbangon nga umay da, tapos nigas tagat, maaktuda ti angot. Ngayon dyan damat umay ti parbangon. Amom, no da duma, kastalay, gamsang agpaot. Nang naroon na medyo na pig sa ti angin. Ngayon masama ta kang kanahin na kasta. Amom ngamin, Clara, at paglintagan mo, Jack Mariro. No asidag lang tarubayan, ada limit, talon na ang baboy sa. Ngayon no, umadadon, tibilang na, may paritan. No hayat mo, tulungan ka. Natikit mo sa man. Agkasosyo ta. Mga ramid na tipigari, iti adayo, tapos ti maapektaran nga karoba. Nagkasosyo ta. Kaya't mo? Salang ang kasosyo. Agkarelasyon pa eh. No tibang panunutom kat mayatak ti bagbagam. Nagbidot ka, Samson. Hanggang ka po takas to lang ti kinatao. Clara, nabayagan nga nabalo ka. Abi nga di mo pa gusto ang taliknam. Ang tuyak, nakasagana, mabalim mo ti pumano. Yan tangi, tsakpay, rin naman ang deta, itad mo kanya ng spaghetti. In-entertain ka, tamok, kat pasangaili ka. Yung pastos ka met. Mabalim mo ti rumal. Rumakan. Sagag katawa kasta. Nasiyata ka rubam. Nung kasta't kinabastos mo. Kahit mo nga sikat reklamo. Ha? Nga bagak nga pilit ka, pilit mo ti simrek. Kahit mo tagikisak. Kahit mo tagikisak. Kahit mo tadumanon da ito'y kinimelda nga asawam. Si Kamet. Ang angawang ka lang kahit pumano ka. Ni, batik data, nakakuha mo spaghetti, kintakok mo. Sige na kon. Si Kamet, di ka lamang angawan. Manong Nemi, idi pa lang nga madmadlaw ko nga da pa nagkrusunada ni Samson kanya. Siguro kaputa malo kan masapol naman kaputad da ni Melda. Manong Nemi nga asawa na sa Hong Kong. Maaramid na. Tanang arod kat umaw-awat iti kwarta. Nga pagbambanugan ti asawa na. Pasarami nakapinpintas, tilangana, nagpagpagwapo, nga mapansa diya lawag. Siguro akat mapanag-chicks. Irinto ta ni Freddy nga anak na Manong Nemi agdindinamag nga saan ngagbasbasa. Nabalog kid diya, tadan bukod na nga motor. Sagay sada iti motor. Hindi nabit pa Manong Nemi nga adda sa diya Hong Kong ni Melda.
Hamot pa lakas tat balay da idi. Ngayon iti panagbayag ni Melda, sa Hong Kong, manunemi, pinapintas da ti balay da. Kalpasan na, manunemi, kanayon nga da makita mi nga sumangpit, nga mangi-deliver kada iti appliances da. Hanapin da salsat da, ti TV da, refrigerator da, washing machine, kanda dumapay. Dakil ka talauna yan, ti kwarta, uno sweldo ni Melda. Idin ta saan nga nagtatrabaho ni Samson. Sa kang kanayan da nga, agkuy-kuyog nga agamano ka, mapan mag-restaurant, uno mapan nag-shopping, kang kanayan da mga sibsibro itarwaten da. Sakit kasta manong name. Nadadagas nga rantana kanya. Handon nga maulit pa manong name nga no umay kat pastrikek deta nga lalaki. Santon nga maulit pa. Iti na minsan pa nga aldaw manong name nga awan ni Freddy nakita nga dasimangpet nga babae iti balay da Samson. Mismo manuniming ni Samson tinangipas ng pastrek iti babae. Tinawagan na nga ta. Nusak kang kanay mong lukluk ko Samson. Oray ta, Facebook friend ko ni Melda. Nangatano, picture, nukas nga damadlaw ko. Sa ko isad ka ni Melda. Ang mga min panggap ko ang astay. Ako nga min bibiyang ko natatipatak ng tao, nangarod karubak, no saan taklagi din si isturbuin. Ngayon tikasta nga raramida ni Samson, manunaymi nga barayuboy. Kasgastuan na digiti ya sweldo ti asawa na, manunaymi ti awan kasiskan na. Sa bagay, agserbiwat kadakwada, ta appliances nga rin digijay. Diya mo, siguro akit, hulugan na. Ta damat no ka digiti o mga singir keng kuha na. Banag manong naming ano daduma saan nga maliklikan nga kumita digiti duwa nga anak ko iti balay da Samson ket madlaw kulot ta ti apal da. Ano man ti nakita yo? Nang? Tun kaano nga pumintis ti balay tayo? Itun kaano nga madan ti napinas sa balay ken kompleto appliances. John, saan ka gumanat? Saan nga nakagaganat na ita? Intun makapag-graduar ka. Adan ton trabaho, mabalin, ngarugyan tayo ton. Engineering ti kursom, di ba? Nakayat mo. Di, sikanto tagplano. Noon niya kayat mo nga pintas ka balay. Di ngamin jing-jing. Huwag ngamin kuya. Apalam. Apalam ko mga rod ni Freddy, ni Kuya Freddy. Kaputad na motorsiklo na, kaya napipintas tarwatan na. Ngayong samot nga sumsumre kaya nagbasa. Siguro ti amo ni Tita Melda nga, da Hong Kong kat agbasbasa ni Freddy Baka into nagbakasyon kat agraduaren ti amo na. Sa may sapay nang, ito tagdindinamag ni Tata Samson. Hapay. At kanot chicks na. Tagdindinamag pa kidi nga sikat ar-armon na. Saan ito mapasama ka magkirelasyonak dadaan ti asawa? No kaya't kung asawa, amang sukat kaya di amayo, alis to lain. No entertainak di umay magpasyar kanya. Yung ata ka din napuutan nyo, na pinastrek ko kaya ito umay magpasyar kanya. Hawan. Naman niya ti amuyo. Amumi kini manong John. Baka mo makasta mapangkadilawag at kasinarak mo dyan, nanang. Ayo, jing-jing Hangkong aramid na ita. Basta ikatan nyo tanyaman nga apal yo. Awan sa baling aramidin nyo, gagkapsat no saan nga tumulong kanya. Ano saan tayo ito bababoy? Ano saan nyo agad baboy no daduma? Nga magdigos kayo mo. Nanong mit. Di kayo pa aglako ya? Man, tumay nga bulan, aglako akton. Ilako yo amin? Wan, di awan to taldalo sa amin. Kat mga lakto man kasukat na anak ko. Para pa-extension ak pa kidi di obong. Taimbas nga inem.
pagbarinek nga sa nga dosena. Ana? Ala, baka dadang agreklamo da na lang. Kung ano, no, ado ka no, ang listo lang nga, makamagbuang ito, no, adado mo, jay rugit da, ang listo nga agbangsit. Ngayon nagtali ni Ed nga inem lang, manong name kalpasan nga nagsasarunungan na lahako, dagiti inem. Nagpaalak mo tayo, di agraduar ni Unity High School, manong. Naisawat nga baboy at ipinapartik. Nga isot tilinuto da nagsasangwan mi kadeta nga panagturpos na. Kinargahak man ti ubong manong nami kat nagtultuloy tumultulong di kita anak ko para iti panagdalos, panagala ti kanenda, kanda dumapay. E dito na nagtultuloy mat manong nami, edi kasla kang kanayon nga saan nga agtalna ni Samson, kanayon nga panjelawag, nagrunan ko sa nga umawat. Sos, dapat na gini kundaway nga saan da nga sumangpat nga agama. Baka happy-happy na jilawag, manong. Kalbasan nga maawat da, di ipawit siguro ni Melda. Nagkasara nga ron ti anak ko nga ni June sa jilawag. Idagbasan ni college manong name HNU. Civil engineering manong name ti Corsuna. Sa anak mata marigatan, basta lagi nagtali na Ed nga tultuloy ngagtara ka anak man. Uray, nauawagan nakti Clara baboy. Panuad damang sapsapo kanya kita. Ibagbagada ka nga, nun ni Clara baboy, unada ka nun. Dadamay sa gundawi man, nun nami nga amok, nga sapsapulan na, nga buta na amuan na nga, agtartarakan at ti baboy, injaya naman ang name, ti produkto na kano, napintas para iti baboy. Namat gaya mga narigat nga sa pulin ti lugar yo, Clara. Nagsalot-sudak lang sa jacket. Jay, yan ni Clara, baboy ko na ito. Mabahamlat tayo da. Nagsuman ti amo da nga birnas ko. Manong name, imanugutak. Iti injaya kaniyak ti dati nga classmate ko. Iti adak ti high school manong. Buwan. Nabimbintas. Ore ado, ti bilang. Basta ramatom da ito hangag bangsi. Kahit nang sawin, dito nga chemical, waras mo kastoy, isot mang control iti angot. Saan nga umadayo? Ngayon da ka iti within the vicinity, kada ito'y agas nga ipalawlam mo, sadya nga maangot mo. Agam saan nga gwaras. Alamang nga rod, padasag man. Barbaring ako nagreklamo. Pina-extensyon na nga rod manong name ti ubong at kinargaak ti barong extension manong name ti sabari pa nga inem. Nagreklamo di kita anak ko. Nanaro na kini Jingjing manong name. Tasaan mo nga matulungan ni June ni Suna at agkasera nga sa jalawag. Ala, nanang, awang kaduwak nga mapanagala. Hangabali anak, ti orang obram, agtadtad. Matadtad ko nga rin, mausukat ko, tiramay ko. Dakas to'y kanya kaya, nakapimpindas ng balasang, agtadtad ka ng tibaboy. Mga sulsulit na nata anak. Hamat nga dakas tiramay, diba? Hanggang matang ibabaon nga mapanagalat kulkulasi mo nun, yaman dito nga kanin tibaboy. Gabot na damang supply kanyak, nga ipakang ko nga balangag, pasaray kamutig. O, una saan, nagdesanda na kay kayat nga pasat iti repulyo, iti daklako iti bagyo vegetables. O, di kita latadtadam. Apay kami nang sanga puro nga kuha ng tipakantayo, puro nga feeds. Anak, nabimpintas mo lang tibag pamagi, tibaboy, no mga damit lang kada gitoy. No feeds nga diretso, ang peso nga makita mo nga kasla alis na panagdakil na ngayon nalangpaw. Nalagaan. Sampay nga naimas ti karnena, no puro feeds.
Naging gang iti may isang aldaw manunemi at damanin da kapitan. Kapitan, may nakapasyal kay manin. Damanin reklamo. Ni nga tamanin Samson, isaanin, dumakarubayo. Abang namin na ninayunam ti kaado ito yung atarakin mo. Ado dumot lang agrugit, adalisto nga bangsit. Kadagito nga kundaway, kapitan. Papo nga kagawad, anda ka di yung armangot yo, kit nakadaldalos. Anda ka no tiyempo na. Gagangi lang yung data, kapitan. Hawa may tao nga perfecto. Apagbiit mo't lang, ore apagbiit, basta adamadi. Amom, Clara, no maidanon dito iti health, municipal health office. Delikado, gabot adalin nga talaga. Ngano sumasubram ti talo, ng ti arabayan yung ti pigarim, o abong mo, talaga may pari. Nanyang arti kahit yung harami na kapitan. Kisayam. Uno saan, kat mangipasdag ka. Hindi pag tarak ng ti baboy ti adayo. No adayo, kapitan. Ado ang gastos eh. Diya kuryente, diya danum. Kung masapol pa yung bantayan. Kaya nangarod kita na magreklamo. Sige. No, ireklamo yung aging ganas municipal office, ito health office. Ako mabalin ko. Napanagnagyumat kapitan nga nadalos. Oray matmutal-talo kas pagarikan, ti mapalubusan, kat kung saan nga madalusan, nabagsin matlata. Ken oray matado, no saan nga nabagsit. Kapitan, palubusan daklaing. Agrod doon at laki digidungan nako. Uri sardin kunton. Awang ngamin ti ammo ka sa bali. Nga pangalaak ti pangpawasak kadigitan nako. Kan di pagbalbaliwan ti biyami. Nusa nga na ito'y. Gabuta ito'y tinagtinulungan mi idi kadidi asawak. Kad gabutawanin ti asawak. Sulumen kadigitan nako. Pangasim, kapitan. Sungarte ko nak. No dumanon dito sa daily, kahit isudat yung maya, ginspect. Awan do't may tulong kung kain ka. No kas pagarikan ta, paridan ta kanton, tagiti taga health office. Ini malakon manong nemi dagiti inem nga imun una. Pinagagandang ko ngayon lako amin nida. Tada lang alam manong nemi nga nagagandang nga inem. Apag isuman idi manong nemi nga finals di June. Dented ko kinkwana pagbayad na. Buwan manong. Di pa nagbakasyon na. Hang? Apay bakante jay, tado mga pasatiyubong. Sanak pa nga, nakagatang ti sukat na ginatang ko na. Gusto na aminin, baka marigatan kayo. Baka kakaasin ni Jingjing mang tulong ka na kayo. Awan danag. Tektika lang na ito. Aw mati problema, iti pag-alaag, iti bugbukit. Gabutad naman magsusuplay ka niya. Aumot problema, ti pa nagbugbog, gabuta sinublan, ti pag-arunak. Kaya naumot problema ti kayo, tadapat magsusuplay ka niya. Kaya ti pa nagdalos, alis tumat. Adamat hos. Napasutsutak nga dagos ko. Alis tumat lang ka. Adamat septic tank. Iti likod. Sa akong do i-apply na ginatang ko nga mapalawlawan tapos yung kastak at mahold na di angot. Ngayon madumot ka nung nagkidagreklamo. Babami na. Umapal na lang. Nanguro na rin nga Samson. Pero kung manas kan nga umapal ni Tata Samson ka na kayo. Iso na nga nagpintas ti balay na. Kompleto at appliances.
Sa demotor, makaadan to may kutsenan. Siya hindi ati umapal ka ni Freddy. Magkita ni Freddy? Magkita ni Freddy no pa. Rumor sumrek iti compound ti eskwela. Hindi mo tur sumrek kada kiti kwarto. Ado kiti chicks na. Uri na lang pagrepitan ti dua. Sa alang isuna, ti playboy. Pati na yata Samsonita. Ay, naya. Baka biglan tulakip nga ag-down ti biagda. Sabi ko na, iti kasta. Kung makasano kang down kit ni, adda niya, nanamail da sa di Hong Kong. Ape kang kanayo na ya. Nga da swerte na. Datayo ti na swerte. Gabot na saan kayo nga nag-arbo, no saan kayo nga baroyuboy nga nako. Ya? Mayat kalatan ti simple. Dumteng to ti kundaway. Adun ti ornong ko. Pangusaran yung dungar ti ornong nyo. Kahit para iti panagtuloy, panagbasam. Panagbasam tumating ching-ching ti college. Kahit na ako nagbaling nga nurse. Ure na dakain to nga duwa iti college. Ore na daka ito nga kaskasara nga doon jilawag. Kit may sakto ditoy. Di mga alak tumatan ka, sweldo ka kaduwak. Tapos nitutuloy ko tagtarakan ti baboy. O pagdanagan yun ako. Basta ipasnek yun nagbasa. Agin inot kayo, kinagagagat kayo. Kastawat taramidak, agagagatak. Ta ore makunalang nga single parent tak. Dududwa kayo man. Ore apay adda, kumapay nayon nyo ang kamsat nyo. Kabailan kayo pagbasahin. Aking kamanon naming iti may sangal daw nag-ring ti cellphone ko. Ti messenger. Ni Melda ti tawag. Sinong bata ka? Hello, Melda. Hello, Clara. Kumusta? Kasto awang pagbalbaliwan ti biyag. Ti balay mi, nga napanawa mi di nga langanan at langana pala ita. Kasta? Tiket balayo Nagpintas ti balayo. Kinkumpleto na kiti alikamin nyo. Kumusta na kita gamak? Kit na okay naman. Nakagwapo ti asawam. Takang kanain nga pagpagwapo. Kada kami mga tetext kanya nga. Agbababahay ti asawa. Awan di makunak. Taomat pasipsiputak. Awan bibiyang ko. Basta awan sa bali nga bibiyangak no sa nga ti sangkabasit nga negosyo. Panagtarangan mo ti baboy. Sa bali man ti masalutsot ko, Melda. Kasi nagkakabusot ka. Gagapo kami ti ospital. Nada sakit mo? Pag-awawid at nagkaro din Sa anak batin makapagtrabaho. Ano yan? Ang mukha di dito at asawam? Kaya tinak mo? Saan ko pa yan ibaga? No, gapot ka ospital kada sakit mo. Pangalala mo ron ti ipapawit mo. 2 bulan nga rin sa anak nagpawit. Agreklamo da nga rin. Nga bali ata dun sa urnong nyo. Tsaklamo No, nagdeposito ti asawak. Nako. Dagay mo sakit mo, nako nam. Nasaan ka naman ka magtrabaho? Di agawit kan. Tadi kan nagpagas. Sige. Clara. Sabi nga rin, pasensya kan ti pa nakadisturbo. Okay lang. Sige rin. Okay nga rin. No agawid kan di at kikita tayo tumanin. Karuba tayo. Kapilitan nga agawid ak. Kapata talaga sa anak pa tayo makapagtrabaho.
Iti malpasan ti panagsarita mi kanimelda manong nemi agwang wingi-winga. Sak agsalsaltek. Kitam kadlangan niya. Nga klase nga sakit. Delikato nga ta. Kitam kadlang ti biyan. Nakasaset ti balay da. Nagkakompleto alikaman da. Gapos ta inabuso siguro ni Melda ti bagina. Baka no malaksid nga ada di pagtrabaho ng amo na baka dapat sa baling amo na wano ada rin kitay extra nga job na di Hong Kong. Baka awan inanana. Kaya't na lang aduti may pawit na. Kalbasan manong nemi ti duwang alawas sipod kali di panagsaomi panagsarita mi kini Melda agsasaranumat tendi kiti dadakkel nga lugan manong nemi nga maiparada iti sangot ti balay da Samson kitni. Agiruar damutan ka dagiti alikaman. Nira na idi manong naming at ni June. Nang, apay. Anya di kitay? Buya ang latan ha. Ala. May, apay nga iruar damutan dagiti appliances da. Tata Samson na. Diyak man amo. Baka ilako da. Apay ilako da ko ma. Ni apay nga ta. Hindi man ang sumaladsod. Jing-jing. Kung nakamalan saan ka nga marites. La, dakas naman nagsaludsod. Pagsaludsod lang ni Kuya Freddy, ada dyan eh. Naman nagspaiso ka nagsaludsod manong name ti anak ko nga babae. Kadi nagsubli. Oh, anak damag. Ay na, nanang, Kuya Jung. Baka agtanag nga malabusan ti balay da. Awamad gayam tingkas da karagi jay. Hulugan. Kad kaputasandan nga makabayad, ginuyod dan. Kabayan, da ko man nakabayad. Ni, pati di kita'y duwang motorsiklo. Di kita agama. Hala, inda amin na yun. May masan sabat nga pagtagilakwan ti naghulugan da. Agwing-wing akmanong. Baka nakasalda pa yung tibalay. Diyos ko. Nakakaasi mat. Sino nakakaasi? Suda. Bigla nga limupos ti biyagday di adan ni Melda sa di Hong Kong. Nakabalay da. Nakompleto alikamen. Ita, gulpe met nga, mapukaw di kita ng alikamen. Kang runaan ti amin anak ko. Tilang napanlabas nga lawas. Timawag ti tayo nga Melda. Agkawid ka no, kabot ada sakit na. Saan nga makapagtrabaho? Ala, kasanong tulang orot ti biyagdan? Numuna katsamat nga agbasbasan ni Kuya Freddy, nanang. Halakit. Padyang nga, isot kinayat da. Nakikigam dala ti kwarta. Pinatawad na amin na kayat da. Kas na ko nakada kayo, anak ko. Di tayo amuno anyat mapasaman. Iso na nagsakbay tayo. Nagsakbay pa'y, maarusto pa'y. Anong tulagi din tayo, saan na pulos ng nagsakbay? Idiadan sa Jay Hong Kong ni Melda, hamutin na nagtatrabaho ni Samson, pagpagwapulat ta. Ita, anya nga na't mapasama. Baka dikit alahas da pa'y kita. Inot to nga panda ilako no isalda. Idi adda mapang kugatangen manon nemi ti kasidgang story iti lugar mi ti biyag da Samson manon nemi ti madama nga topic digiti marites. Ay, napiapay ka ni Clara baboy. Ta ore kas di balay da. Engem maitultuloy na siguro nga pagbasahin na giti mga anak na. Kinuna manon nemi ti Queen of Marites. Siyak man yung tinakita yun, nana.
Nagagayam, Clara. Dinayunan nyo, pwede klanakan ko itim pasurot yung kababoy. Ay, kita saan nga dakas gamot tayo sudet at negosyo, Kurt. Iti pa kasi daawan mi, nakadado ti bilang nagitarakin mong aping awan ti maangot mi, ngagat baboy, kada sidag kami dito ay. Natapagkunain nyo, nga amok tararamidek. Ay, wag ay, kumusta di ka rumaw nga eh? Da kaya samat iti, madamang agsasarita may panggap kadakwada. Susapo, ti latest gadamang, kahit adda ka no sakit ni Melda. Naamu ako na tayo, mawag ka niya. O? Sabi nga sa mong ortin waras. Sabi ko, maiwaras ko. Apo niya. Nakaw. Anong tungarod din ti pagbalbarinan, dakas pagkarikan. Ala, jak mautuban nga panunutin na yan. Nagpintas ti biyag digit agama. Andot madamdamag ko, hindi nga, nukasta nga umawad na ti kwarta. Apo, klas nga restaurant di papanan pag meriendaan. Sa, nagadukat digit, kanaan nga mga sibro. Dakil launa yan, kwarta mo, soldo ni Melda, takas talao yung kina-extravaganza, nga agama kung kunami. Ita, sa dinut ayan, itan digit ti motorsiklo nga ilas-lastog na. Sa dinut itan ti ayan, digit ti appliances nga ilas-lastog na. Ay bakat balay dakat guyo din da pa yan. Nang ronakat ni, sumangpat to ni Melda. Kat hantumat makapagtrabaho, no, dito yung nagpaagas. Pangalan na nga magpaagas na. At nga na ibang ko ni Samson nga kwarta, awan lakid di. Pinanawaklatan manon na imi di chismus sa iti tiyanggi di makagatang akon. So pagbiyagan na reta, agdidin namagda, tibiyag da kimbiyag. Ngayon nasikan mo, pagsasaritaan nga talaga tibiyag da kita agama. Tako namlano siya sinuda idi manong, nang runa kini Samson. Kaya may pasisirapan iti kwarta. Uno, pasisirapan iti merienda. Ano ako, hilo? Ay, amok nga disiplina iti pagbagi. Amok, sa lumat-matanda niyaman na paglingatan ming agiina. Tagagat kami, kaya nainot kami. Dimteng nagpreso manong name ni Melda nga nakakutkutungan. Manong name arig nan. Rurugan iso na manong. Masyanak man. Tanapanak ngarot si Mabat. Iditadan lukan na manong name. Nga nang inarkila na Manipod Airport aging gadret sulit yung balay na. Melda. Clara. Apikastoyan tilangan. Tanda niya ako matay. Ano niya? Diyos ko. Digiti agabak. Abay didak umay sabatin. Digitadan na eh. Sila marukund-rukund ti andang da. Nalpay digiti abaga da. Nalpasin digiti naragsak ngal daw ti biyag da. Nakunak itinakam ko. Nasangkod nga yung pangipay ni Clara. Ni Freddy, timunang yung marakop iti inana. Nagsangsangit piman ti baro. Hindi ito takasla, saan nga may sarang ni Samson ti rupa na iti asawa na. Si Melagdan manong nemi, di ko inaladan, si Murotak. Tamaysak ng mga atibay manong nemi, kini Melda. Tamas siya naklauna itilangan. Sa balimat manong nemi, ti karobang at timulong na nagbagkat kadagiti baggage ni Melda. Iti uneg ti balayan manong nemi ngay narakop ni Samson ti asawa na. Iso palangmet manong nemi di pa nakakitak. Umuna pa nakakitak. Nga mumit gayam dito nga lalaki dagsangit. Nangig ko manong nemi di pa nagpakpakawan ni Samson. Anya katatpasol na. Iti saludsudan manong nemi ni Melda na sa dinut ayan di kita appliances. Ni Freddy manong nemi ti simong bat. Naguyod amin.
puto dua, pati dua nga motorsiklo. Sinaludsod manin ni Melda no sa dinot ng ipanahan ni Samson digiti kwartang impawit. Apeng intulog na manon nami nga naguyod digiti appliances. Damdamagan na manon nami numanupay tinabati a kwartada iti bangko. Nisintabo ka no katawan. Kasano nga roden ti managpahagas ko. Kasano nga roden panaghatan ko kalik ti agas ko. Sa tinot ti pakalaan tayo. Awan ti simong bat kada kiti agama. Mano. Kaging ka amay sa nga nasinged akabagyan dati nagtimek. Ininot nga imaduman nung name di kita imay makisarabo. Makisarabo ko na dan wada sumangpet. Di kapilitan na nga isaldayo na ti balayo. Uno ilako yo. Tapos na pangalaan nyo ha. Di usarin nyo ang kwarta. Kino na ti bakit mano. Auntie, nugastat aramidan mi. Sa dinungaron ti pagyanan mi. Di ubay kay pala sa jibalay. Ang tangi, dududwa kami, iti kasinsin mo. Itulog na kadlatang arot akong kwarta nga may gatang ti agas mo ko. Kaya masapo lang kataming nang nga di doktor. Ururayam latan, nga dumtengan ti oras mo, kasta. Di kito'y tumad ngamin nga agama. Kunam lano krimal kalainganda. Kunam lano suda ti baknang. Di mo ngamin binagbagaan ida. Awan ngamin ti kontrol mo, nagipawit ka, nagiti nagrigrigatam. Dati amom, kahit mo usar, iti umno. Naggatang da ka san una nga anaskan nga kasapulan. Nag-ala da. Tenten na ganda. Sapo. Kailaat ba't kidi ang pibintas ti bihagyo. Tako naman no saan lang nga Hong Kong tinaggapon ti abroadyo. Sila naggapon di Amerika. Ita nga ron. Bigla keng ngimato. Ita. Bigla keng bumagsak. Manong nemi mas asyanak kani Melda. Manong karupa kami numampay saan ka mga kapinano ng kaslaarig na best friend kami. Kinapod na. So, idi tinagkid daw ti advice kanya no ipatuloy na taga-abroad. Iti salsalud-sudan na kanyak manong. Apa ay kanong sa anak nga aga-abroad. Tapos nirigasta kata alaalas na kanong asenso ti bihag. Kunak ba't kang kuhana? Kaya adda ka abroad kay awan, no nagagat ka, kaya nainot ka, biyag ka. Isot nag-abroad. Isot bigla, pimintas ti biyag da. Siya akin intultuloy ko lang, tinagtarakan ti baboy. Isot pinaganandag ti Clara baboy. Itangarod. Diyos ko. Uri nga tang saan nga nagsakit ni Melda. Uri nga tang intultuloy na, adda ka adda na di Hong Kong. Itikas diya nga kinabarayo boy. Dagiti agama, sakit ni, saan gayong nga nag-enroll iti first year college iti ni Freddy. Dandani ko mag-graduate itan, nung tultuloy na. Dinapi ako man nung nakapag-graduate, tapos nung matulungan na ko matiinanan nung makapagtrabaho. Kaya daw kadlaang tibiyagan niya. Naplakardan manon nemi ti balay da Samson ken Melda iti for sale. Tapanak man nagidadamag Lumano pangilakwan da. Kun-kuntag, ipanunod ko di nakadeposito di kwarta di bangko manong. Ngadi. Adamat balay bin. Parenovate kong tulangin, napapintasan na palagdaan. Ito makapagturpos ni June iti college ko na.
Saanan nga nagbalin nga karubak da Samson Melda kini Freddy manong nemi tanagyandan iti balay ti ikit ni Melda nga ni ikit na ngasyon. Awanin manong nemi ti makit-kita ka Samson nga iti balay nga agkursunada kanyak nga basari siya tikit kitain. Sabalin tagyan manong nemi ti balay da. Nga nagbalimot nga nasigad nga gayemi ti pamilya nga nakagatang na itang balay. Nakargaan man nila kadagiti appliances. Iti andan iti maudi manong nemi nga tawon ni June iti civil engineering nga kurso na. Nang mabalin yung narugyan. Tiyanak, ti balay tayo. Diba? So panggip mo. Ikit, graduar ka pa atas kat magaramid ti plano. Oras sa anak pa makapag-graduar, makaaramid ako niti plano. Sige anak. Nantangay kat. 2 nga taon, 3 nga taon, nag-graduar tumatin ni ading mo. Masan tumatin nga nurse. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagpabalay kami. Wen. Nga naggapo itornong ko manong nemi nga saan nga nagsarday nga nagtarag ka niti baboy. Nga nangrugi idi ti talo inem aging gana sa kadusena kanadapayan 4 nga pangganakak manong. So nga di adan 4 nga pangganakak. Imbes ko mga gumatang iti buryas, dagiti anak, dagiti pangganakak manong nemi, iti panagbari na katarak na kaspatan ninyo. Tapos sana kamanigatan, manong nemi, nangalakbat ng tikad kadwa. Manong, nagruna, iti tagpadpadang adnan iti lawag at kaskasera ng agpasbasa at iti tuwang anak ko. Naging ka, manong nemi, nga nagbalin na nabukel, tibalay, nga nagsasaranumat manong nemi, inut nga nakargaan kadagiti appliances. Kadi graduaran manong nemi ni June iti kurso nga civil engineering. Sumaten ti panagpaala na kagiddan mo ten manong ti house blessing. Makitak ti ray-ray ti mata ti rupa dagiti duang anak mo. Sa dakinita taglawlaw. Nang, thank you. For what? Tigagat ken inot mo. Inot o no imot? Imutan na kami. Saan nga imot tayo dyan? Paset dahi tati panagin inot. Kat adan tumatsyempo ha. Ano kaya tayo nagaliwaksay? Aggastos. Adan tong gastusan tayo siyempre. Naroon na king ka dyan. Ang kapilagas asawa. Kapama ng mga iruwar mo ti board mo. Kada adan tong trabaho. Tulungan nakpalaki ni ading mo. Urayan pa nga makapaggraduar. Ito makapag-graduar kat may santo na nga nurse, ag-asawa kanton. Kasi anong ag-asawa ni Manong kat ang girlfriend na? Pagkunamat. Umat pa inya mamom. O umat ti makitkitak sa jalawang nga kakuyukuyog mo. Abay ngamin, Jun. Di ba kung na yung basak pa, sakpa ti babae? Oray nobya ko malang hamping asawa. Adrang, dumteng to. Kung pagdanagan nyo, dakay man pala ti inang kasla gumanat nga, the girlfriend ti anak yun, karadrador ko lang. Manong nemi, idirumuhat resulta, ti panagtikbor, ti anak ko. At adumanin ti panagpaalami, manong. Kaputado tarakan ko baboy. Orila talo manong nemi di kitilinit sunmi. Baboy kada duwa pa nga pinartin. Kas pa nagpaalami manong nemi tananayan nga engineer ni June. Agluluhaak manong nemi. Amang pampanuno to magkit-kit at resulta ti adu nga rigat ko. Gagat ken panagin inot ko. Luwan ni ragsak manong. Kat sabi ko makuna. Tawan di kiti dumdumteng nga pagproblemami. Sabi ko tagtultuloy met, titisingpet ni Jing-Jing kat makapagturpus. Manong nemi,
Da kamin iti asasit ganda kiti karuba mi iti tamudan nga da mabalin mi. Nga da iduldulin mi. Nagruna man mi agsubli-subli ni Samson. Clara, yung pagabigat mo. Uy, sige kayo, Samson, kumusta? Kumusta ni Melda? Si Bibiyak pa lang. Ngam no saang nga makagatang ka na kiti agas na. Nga may tultuloy pa lang ti angas na. Baka itulok nan. O rin no, dan pagtrabahoan. Kapilitan nga nagtrabaho. Ngam sango manay. Kaya di Freddy ngay. Agtrabaho batet. Di ko may pagbasahan. Di na ka na may yolo. Baka kami nagtatrabaho para tikasapulan mi. Ken, para tikasapulan tim. Masaksakit na sawa. Magkidawak ko matitulong mo. Sige. Ano ang tulong? Tulong, uno utang. Utang ko na kumangin. Ako ba't namnaman nga mabayadak iti mabiit. Sige, kastulatan. Manot masapol mo, idid ko, jagudwa na, utang mo, jagudwa na, tulong ko. Kasta nga ron tinapasamak manong nami numanen umasadig ni Samson. Nakulokay matiriknak manong nami tamok habang nga tumultulong met ni Apo Diyos kada kan. Aging ka nagraduar met ni Jing manong nami kat nairwar na di board na kat nakapagtrabaho manong iti hospital. Ideyam amumatan ni June manong nami tagbalin nga manugang ko. May samet iso ng engineer manong. Nagkatrabahuan da pa'y. Edi tanatulagan ti kalaysada. Alakit ta. Maragragsakan akmata ata. Ada manugang ko. Adanton apo ko. Dinamag ko manong nami no ang plano da. Siyempre dito'y kami balay. Nanang. Tanong ni Jingjing, baka ito na jagbaling nga asawa na at iya dayunan to. Isunda kam tagyan dito kani ani nga manugang nyo. Sige. Tawarin no saan nyo kayat, agpakpakasyak nga kadkaduain da. Hindi ko naan, nga panawan da kag may mesa, itidakil nga balay nga pinatakdir tayo. Imisarding yun, tigda negosyo. Apik sanay kayo. Agay nga mabaling palang ako. Itutuloy ko. Yadangay, damat ten talong nga kaduak. Tano isardeng ko, mapukawan trabaho ko di kakadwak. Tano isardeng ko, pangalak ko mga rod. Ititulong ko kalagi di kasapulan di tulong. Babae nito tulong ko. Ano damat nga, mablesan tayo. Sungata kayo, agpinatek kayo. Kad numanuman ti anak yo, dinamnamayin nyo, nga maikan nyo, tinaran niya ka masakbayan da. Sa bagay, duwa kayo matagtrabaho. Aging gaya, anong naming nga si Maruno nga nagkasar ni Jingjing kat pudno ti ko na ni Jun. Inyawid di manugang ko, di balay da. Ken, itinto, patakdaran da nga balay. Imbaglakid din manong nami tanagdalin na Ed ni June, kan tikad manugang ko nga ni Ani, kan nagiti duwangan nakda. Nabayag idin manong nami nga pimusay ni Melda. Kinapudno na, saan kong hanak nga nagkakadkad. Idita, kidawan ni Samson, titulong ko para iti panaka imansayang kan panakaidulin tibangkay ni Melda. Kaora man no saan kang idi nagkapkapin kini Melda. Dakkel met may tulong na kanya idi. Sakbay nga napandabrod. Ken itulong ko ken kuan.
Alamat ang asawa ni Freddy manong naming im narigat ti panagbiag da. Edin ito ni Samson agmay mesa nga pasar madamag kumanong nami ang mamarbartek ngay danalatan ti kalsada. Ay, biyag ako na da. Hasta la ti biyag. No di mo among isaganaan ti amin. Siyempre, agtungpal nga sanga na siya. Naragsak ti binangon na pamilya, dagiti anak ko, naragsak ak matmanong. Nga mangbuybuya, mangkitkita, iti kinaragsak da. Napigsak pa ilang manong. Gana itultuloy ko ti negosyo. Tap niti kasta, at pangalaag, hindi mabaling kong itulong, kadagiti kasapulan ti tulong. Dito nga rod, ti pagkasalita, manong naming kadagyaman unay ti anos mo nga ng ornos, kalpasangan nag-insan kang kadita Italiana. Thank you, iti anos mo nga nang ibasa, kinlaing mo nang ibasa. At sabi ko nga na, damat na ibatik nga adal, liwiliwakin pagsarimingan tibiyag, kadagiti padak nga dimngeg, kan nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuoy nga rod, agyaman nga pagaya mo, Clara. Thank you mat kang ka Clara, iting ka pa nang iburay ti pagkasalitaam. Thank you kadagiti tayo nagbuya ka nagdangag. Nasaan ko itan nga ma-acknowledge, gabata nay, nagpukaw mo tanda ito yung pagbuyaak. Kadagiti nagnagan nyo. Anyway, basta nagbuya kayo, thank you kada kayo amin nga sa napada.